Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кызьы мыно лэсьтӥськон но выльдӥськон ужъёс, кыӵе югдур юоно вуэн но сюресъёсын. Элькун тӧро Балезино ёросын ужаз. Пичи Пурга ёросысь прокуратурае кылем арын 250 пала вазиськонъёс вуизы, уноез юанъёс ЖКХ-ен герӟаськемын. Ар ӵоже 15 книга. Таӵе рекорд пуктӥз Шаркан ёросысь Шегьян Тыло Петунька гуртын улӥсь Владимир Котков. Выль арлэн нырысетӥ ужан нуналаз Элькун тӧро Александр Бречалов Балезино ёросэ вуылӥз. Туннэ татын юоно вуэн но сюресъёсын лэчыт ужпум сылэ. Тӧро озьы ик эскериз, кызьы радъясько йӧскалык проектъёс чотын лэсьтӥськон но выльдӥськон ужъёс. Пыр-почгес Роман Вагинов. Робототехникая классъёсын али нокинэ уд паймыты, соос трос школаосын усьтэмын ни, нылпиослы туж яра. Нош таиз нырысьсэ радъямын нылпи садын. Кружоке ог 40 покчиос ветло, соослы тӧролэсь кузьым, роботъёслы эшшо одӥг сертификат. Та нылпи садын пӧртэм ӧнеръя ужало, одӥгез — удмурт кыл. Мон конкретно ужасько тани, воспитатель луыса ужасько, но нылпиосты дышетӥсько удмурт кыллы. Трос нылпиос ветло, анай-атайёс, соос люкасько тани арлэн кутсконаз, дышетсконлэн арлэн кутсконаз, люкасько ини, кин подрядческий воспитание мынэ, кин робототехникае, кин мынэ удмурт кылэ, озьы тӥни люкасько. Тросэз нылпиос ветло удмурт кылэ. «Шунды» нылпи сад туэ паськыта. Усьтӥське тужгес пичи пиналъёслы ясли, со 80 интылы чакламын. Кык ар ӵоже шаерамы 28 таӵе огъетъёс усьтэмын. Та уж азинске «Демография» йӧскалык проект чотын. Солы луыса черодъёс шӧдскымон кулэсмозы. Здесь стоит остро очень вопрос о Воегуртском детском саде. Мы его планируем в программу включить, в программу, проект «Демография» на 21-й год, а начало строительства в конце 20-го года. Нужно подготовить проектно-сметную документацию, сад этот будет нестандартный. Элькун тӧро озьы ик тунсыкъяськиз ёросын элькун программаосын быдэсъяськеменызы. Туэ татын 14 мер юртъёс выльдэмын-тупатэмын. Озьы витетӥ номеро школаын воштэмын липет но укноос. Туэ со «Образование» йӧскалык проектэ пыриське. Соя ОБЖ, информатика классъёс выльдӥськозы. Ну, ми туж яратӥськом школамес. Ремонт бере? Ремонт бере, ну, тужгес но ӟеч дышетскыны луиз. Укноос вал туж вужесь и вал кезьыт, наверно. Кезьыт, туж кезьыт вал. Милям школамы туж бадӟым. Дышетско 800 дышетскисьёс. Татын ик Элькун тӧро егитъёс понна усьтэм урок радъяз, нылпиослэн юанъёссылы валэктонъёс сётъяз. Соос юалляськизы юон вулэн ӟечлыкез, сюресъёс но спорт объектъёс сярысь. Дороги у нас надо доделать Балезино — Сергино и Сергино — Коксавай. Тоже в плане. Балезино — Сергино мы доделаем в этом году однозначно. Вот. Ну а дальше уже, значит, поселковые, там они тоже все разбитые. Вот. Но в приоритете водоотведение и водоснабжение. Та ужпумъёсты быдэстоно луоз матысь кык ар ӵоже, шуиз Элькун тӧро. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Иворъёс». Федерал бюджетысь 200 миллион, нош элькун коньдэтысь 47 миллион манет чакламын туэ мер контракт программалы. Со уксё шаерысьтымы 2000 пала семьяослы коньдонэн юрттэт висъяны тырмоз. Мер контракт адямиослы ӧнерлы дышетскыны, хозяйствозэс нуыны луонлык сётэ. Уксё бадӟым ӧвӧл, но удыссэс азинтыны малпасьёслы со кутскон вылысь нырысь валысь юрттэт луыны быгатоз, шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов Балезиное вуылыкуз. Отын со Макаровъёслэн семьяенызы пумиськылӥз. Соос мер контракт пыр мотоблок басьтӥзы. Техника Макаровъёслы скал вордон понна кулэ. Туэ программа пыр уж бергатон удысэз усьтыны луоз на. Озьы ик юрттэт висъяськоз сыӵе предпринимательёслы, кудъёсыз трос нылпиё семьяысь адямиосты уже кутӥзы. Мийым сюрслэсь трос семьяос мер контракт пыр кун юрттэт но анай капиталзэс басьтыны быгатӥзы. 6 миллион манет тыр 240 контрактъёс гожтэмын вал. 2020-тӥ арез Удмуртиын уж бергатонлэн ареныз ялозы. Со сярысь Александр Бречалов ивортӥз. Солэн верамезъя, вань йӧскалык проектъёс пӧлысь тужгес валтӥсьёсыз экономикаез азинтонэн герӟаськемын. Мерлык удысысь пуктэм но лэсьтыны чаклам объектъёс, трос нылпиё семьяослы юрттэт сётон но мукет ужпумъёсты быдэстыны уз пӧрмы бюджетэз тырмытытэк. 2020-тӥ арын покчи но шоро-куспо уж бергатонлы саклык висъяськоз, уж кужмоялоз матысь кык-куинь ар ӵоже но. Туннэ калык валаны кулэ: уж бергатон удысэз азинтэмен выль ужан интыос кылдозы но бюджет тырмытӥськоз, шуиз улосвыл тӧро. Али элькунлэн бюджетэз 72 миллиард манет котыр, нош кык ар ортчыса со 100 миллиардозь вуыны кулэ. Нош нимысьтыз юрттэттэк, программаостэк сое быдэстыны уз луы. Нош вуж арен ӵош келямы тазалыклэсь арзэ. Солы йылпумъянъёс лэсьтыса Александр Бречалов пусйиз: «Тазалык» йӧскалык ӵектос улсын шаерамы трос лэсьтэмын. Нырысь ик улосын уно аръёс ӵоже люкаськем ужпумъёс шараямын, ӝутэмын. Соосты сэрттон-пертчон матысь куинь-вить арлы валтӥсез ужпум. «Тазалык» йӧскалык ӵектосъя миым Удмуртиын тямыс выль эмкомплексъёс басьтэмын. Куинез флюорографъёсын, витез маммографъёсын. Кызьы ивортэ улосысь тазалыкез утёнъя министерство, ар ӵоже таӵе комплексъёс ёросъёсы но каръёсы 1700 пол потазы, ӧнерчиос 50 сюрслэсь трос адямиез чаклазы. Солы йылпумъянъёсъя 5000 пала улосчиосмы ватсаса эскеронъёссы ыстэмын. Удмуртиысь Роспотребнадзор никотин суретэн продукциез вузкаронысь палэнтон вылысь ужзэ азьланьтэ. Тодады вайто, шаерын кысконо луисьтэм суретъёсты быдэ вуымтэослы вузанэз дугдытон сярысь кат быдэсъяськыны кутскиз. Ӧнерчиос эскеронъёс ортчыто. Озьы 600-лэсь ятыр никотин пекъёс вузкаронысь таламын, кат тӥян учыръя кык протокол гожтэмын. Суретъёс адямилэн тазалыкезлы бадӟым кышкытлык вайо. Соос пушкысь свинец но эсэпезлэсь трос никотин шараямын. Магазинъёсын никотин суретэн продукци карамель, леденец но сыскон улын ватыса вузаське. Роспотребнадзорын кысконо луисьтэм никотин суретъёсты вузан, кутон учыръёсъя пӧсь герӟет ялӥз. 10-ысен 16 часозь управленилэн сайтаз ивортонъёс келяны яке экранын возьматэм телефон номеръёсъя жингыртыны луоз. Вуись арнянуналэ прокуратураын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъёзы. Удыссы сыӵе: калыклэсь ӝожтӥськонъёссэс кылзоно луо. Пичи Пурга ёросын кылем арын 250-лэсь трос вазиськонъёс вуизы. Уноез соос ЖКХ ужпумъёсын герӟаськемын. Тани Пургинка шур. Ог 50 метр кемын тыметэз. Гуртоос ӝожтӥсько, та инты быдэсак жуг-жаген тырмемын. Лымытэм дыръя ваньмыз адӟиське. Калыклэсь сюлмаськонзэ сэрттыны турттэ Черкогуртысь ветеран огазеяськонлэн кивалтӥсез Геннадий Калашников. Везде жуг-жаг пазямын, и нылпиослы, пересьёслы, калыклы паласькыны негде. Ваньмыз захламлённый, кызьы ӟучъёс верало. Соин ик мон прокуратурае обращаться кариськи вал тӥни. Но шуизы, предписание гожтӥмы. Жуг-жагзэ утялтозы, шуизы. Геннадий Калашников прокуратурае ветлыны уг курда, со арлыдоослэсь сюлмаськонъёссэс шарая. Уноез юанъёс валамон ини чылкыттӥськонэн герӟаськемын. Тани куд-ог ульчаосысь мульдаос но тырмылэмын. Выль ар шулдыръяськонъёс вылтӥ соосты нокин ӧз ворты. Ярам, 2 час ӵоже ЖКХ удысын ужасьёс ваньзэ утялтыны оскытӥзы. Таӵе учыръёс медам луэ шуыса, Пичи Пурга ёросын контейнер площадкаосты туэ 300 мындалы йылтозы. Прокуроръёслэн верамзыя, калыклэн уноез вазиськонъёссы ӵапак ЖКХ-я луо. Ортчем арын соос 250 пала вал. Другими проблемами, которые возникают. Трудовое законодательство, это невыплата заработной платы, ну, какие-то нарушения другие. Ну и также большое количество вот обращений поступает по вопросам следствия и дознания. Котькуд вазиськемъя одно эскеронъёс ортчытӥськом, шуэ Иван Стяжкин. Кылем арын котькуд ньылетӥ вазиськонлы валэктон шедьтэмын. Арнянуналэ прокуратураын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъёзы, нош кык ар ортчыса удыслы 300 ар тырмоз. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Калыклэсь доходзэ эскероз Удмуртстат. Эскеронъёс пыр потозы быръемъёс гинэ. Юалляськонэз ортчытозы элькунысь вань каръёсын но 10 ёросъёсын. Огъя ӧнерчиос 600 пала семьяосы вуылыны чаклало. Юалозы табышсылэн быдӟалаез сярысь, кытысь со вуэ семьяе. Озьы ик дышетскем, ужинты, мер юрттэт пумысен. Ивортонъёсты огазеяса йылпумъян лэсьтозы. Нош нимаз семьяя соосты вӧлмытыны лэземын ӧвӧл. Удмуртстатын ужасьёс со понна кыл кутозы. Нош сӥзьыл ини Россиын калыкез лыдъян-гожъян ортчоз. Ужрадэ Удмуртиысь улӥсь 1,5 миллионлэсь трос адями пыриськоз. Перепись шараялоз, кӧня но кыӵе выжысь адямиос уло элькунамы, кыӵе калыкез ичи лыдъемъёс пӧлы пыртыны луоно. Али луонлыкъёс луозы Госуслуги сайт пыр ортчыны со переписез. И отын пӧртэм юанъёс сётэмын луозы на, и не просто кин тон луиськод национальности, а кыӵе кылъёсын тон быгатӥськод вераськыны, кыӵе тынад анай кылыд. И вот сое одно ик валэктон уж нуыны кулэ калык пӧлын, малы ке шуоно соос медам палэнтӥське, и вань юанъёслы пыр-поч валэктон сётыны мед быгатозы шуыса. Удмуртиысь 11-тӥ классын дышетскисьёс огъякун экзаменъёс сётыны тодметъёсты 1-тӥ тулыспалозь быръйыны кулэ. Туэ школаез йылпумъясьёс котьку сямен ӟуч кылъя но математикая экзаменъёсты базовой яке профильной уровенен сётозы. Аттестат басьтон понна базовоез тырмыт, нош профильноез вылӥ дышетсконние пырон понна кулэ. Тодметъёсты быръён сярысь куриськонэз дышетскисьёс асьсэ школаязы сёто. Нош школаез азьвыл йылпумъясьёс но шоръёзо ӧнер дышетсконниын тодон-валан басьтӥсьёс куриськонзэс улон интызъя дышетсконъя управление сётыны быгато. Тодады вайто, ЕГЭ-лэн валтӥсь люкетэз 25-тӥ куартолэзе кутскоз. Ар ӵоже 15 книга. Таӵе рекорд пуктӥз Шаркан ёросысь Шегьян Тыло Петунька гуртын улӥсь удмурт бард, кылбурчи, крезьгурась, драматург, Россиысь гожъяськисьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез Владимир Котков. Соин пумиськылӥз Вероника Ваулина. Ӝӧк вылын ар ӵоже вордӥськем 15 бичетъёс. Соосты Владимир Котковлэн нылпиосыз шуыны луоз. Угось котькудзэ гожъяськись ачиз ик радъяз, вылтусъёссэ быръиз, компьютерен печатлаз но Екатеринбурге издательствое келяз. Ваньзэ ас кужыменыз вордӥз шуыны луоз. Владимир Котков шуэ, нуналаз одӥг ке но кылбур гожтӥсько, нош толэзьлы быдэ выль книгаен паймытыны тырше. Рукописьёсы кыллё вал ӝытын, тыраз-тыраз, ог 40-50 книгалы тырмымон. Собере мон малпаськи, утчаськыны кутски, кытын поттыны соосты. Кызьы ке шуод, самоуспокоение луэ, мар-а, ӝӧкын уг кыллё ни, ну, мед кыллёзы книгаос, но со уже мукет рукопись ӧвӧл ни. Владимир Котков Шарканысь нылпи творчествоя юртын литературая кружок нуэ. Та ужъёс пӧлын кружоке ветлӥсь пиналъёслэн но бичетъёссы, озьы ик дышетӥсьёслэн но. Книгаоссэ гожъяськись ёрос лыдӟиськонниосы но школаосы но вуттыны тырше. Одӥгез тужгес но тунсыко книга «Отлэн законэз но йога» шуыса нимаське. Владимир Котков татчы пыртӥз 17 сценкаосты, чакламын со пиналъёслы. Та книга туж кулэ луоз нылпи садъёсын, школаосын, клубъёсын ужасьёслы, малы ке шуоно туннэ нуналлы соос туж кулэясько удмурт сценкаослы. Тани толон гинэ вуиз книгае, таиз выль книга, таиз выжыкылъёс озьы ик, «Лык выжыкылам» шуыса нимаське. Татын выжыкылъёс, пичиесь выжыкылъёс озьы ик, выжыкыл пьесая, удмурт но, удмурт, кудӥз лэсьтэмын удмурт мифъёсъя но легендаосъя. Кудӥз мынӥз вал ас дыръяз, ас вакытаз кукольной театрын. Владимир Котков гурысь пыжем пӧсь табанез кадь вите эшшо кык бичетъёссэ, матысь дыре соос вуыны кулэ ини. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». 2019-тӥ ар умой йылпумъяськиз паралимпи шудонъёслэн кык пол чемпионэз, спортъя сӥё-дано мастер Владислав Лекомцев понна. Медальёсын узыр вал куасэн бызьылонъя дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёслэн нырысетӥ люкетэз. Табере со Германиын вожвылъяськонлэн кыкетӥ этапаз пыриськоз. Пыриське милям второй этап мира, Германия тоже, Дрезден город. Вот, собере отысь ми мукет городэ переезжать кариськом, Альтенберг, отын кутске куинетӥ этап. Вот, и тани ми али куинь толэзьлы кошкиськом, и куинь толэзь дорозь ум адӟе, и весь соревнованиос луозы, этап мира. Нош валтӥсез ӵошатскон — дунневыл чемпионат оштолэзе Швециын ортчоз. Влад Лекомцев вань кужымзэ сётоз вормисьёс радэ шедён понна. Спортсмен ассэ умой шӧдэ, стартъёслы дась. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.